Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council arum along kedo medu kelong ke-ongnei ke ingnam raikom asai kam ta isilo. Sitame labangso asai kam alongsi kachingthur amo keledamde puke chetherak chejenso meme binong. Langkhang Forest Sub Beat asahem kedo lake Socheng Dhenta MAC constituency keparlo North Western Parko Pahar Range alongsi do. Laso a-sub beat asahem along ke saiki atum kedo nangji lapen sahem sita isivet ahem alongsi chethaprup. Kejun alang ave, paisong ave lapen kedo ahem kave ajok saiki atum ta akaprek ahem alongsi anam pen dothak nanglo. Lasi lahai akeduk kesung alam CEM Doctor Tuliram Ronghang along birta nangpale pira, kerap nangpale vek tha pusi nelitum apherangke kahumri dam ahut nangchiningri do. Lasi angton alam kachiniji aphan nelitum apherangke Rangsina Bey pen chinipon sinang. Channel kelangver arat aphan an pini neli ahin pen nanglitum aphan ning angklong pen kardom nangpajirlo. Lasi non neli kedo lake Lakha 17 Socheng Dhenta constituency arlosi neli ladak dolo, labangso range lake Parko Pahar range under dak Langkhang sub beat alongsi neli dolo. Labangso sub beat along ke ilitum Karbi Anglong angkang pen langdamlote labangso adim along abangke, labangso a-sub beat along abangke kachingthur amo abangke nangle le pin adim lo pule ilitum jongdamde ta hingnone, athe labangso adim along non ilitum nangkahumri pen ketheklong ateng ke labangso adim along kenangji ason an ahormu ave. Lapen kenangsot nai ahormu abang lalo kejun alang sitame alanglitum along pen mesen avarsai ave, lapen lahaihui along boundary wall an sitame ave, lapen ahem an sitame vak thanglo. Lasi cameraman la nanglitum tame nangdun bom tha, neli nangmathang pon bom lason thakthak si. Lasi labangso lason thakthak ahem along ke along kaprek kaprek along sitame dolo, sitame along kaprek kaprek along abangke repairing punon ba, lason ajat ajat kachingthur amo pusitame penang anang kele dolo, sitame bangso adim along jasemet la Langkhang sub beat along abangke non pusitame kachingthur nangji ason abangke nangleledet, la abangke ilitum nanghudam meme lapen munthi dam meme apor nangletanglo. Labangsi labangso adim along non ilitum nangle pen isi abangke chetherak chetherak meme lapen jinso ta jinso meme alam abangke lason thakthak lo jo. Lasi lapu henlo alanglitum labangso adim along abangke office room lo tanglo de. Office room lo, labangso adim along masi office asai do-an sitame alanglitum klempo, lapen hapu abangke sub beat kebe adim lo. Lasi arum sitame asap suvet. Asap suvet abang pensi latum ko-an lone ke-adjust nang, ko-an lone kedo kesung. Lasi lahai abangke jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kejapon abang akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang nangli jasemet labangso sub beat along kelang pangchimra kachingthur amo do-an pen sitame nangli un-an pen abangke prapjin pen nangpaleji aphansi nelitum ladak nangkahumri pen ladak nelitum correspondent hisap pen nanglitum aphan nangpaklang labangsi. Lasi lang tame nangtum theklonglo, lang mate ave, ring mate heno, itum nimithang si langtup chuhut si dak si long, laso lang si kejun. Lasi arjang lo pulote itum keter ke-er hangta kita upai ave, itum jujun nangkok tilo. Lasi lahai apot nangtum itum aphan thak an repairing punon, ya punon itum aphan na awasya nangpepi thakji aphan nangtum angsong alegar an nangtum nangchang chingki ta pu chiningrilo nangtum news atum aphan. Lapen thu non nelitum dak kethu kedo kethak kesung ongsi nelitum la rong asor pen chek tame isi ni chohang pen nangrapdunsi, itum nangrapdunsi. Aphi anat ale anat nangtum theklonglo. Aphi anat itum chepar chek cheparpong henten cheparpongsi hajira chepisi nelitum nije abainong pen adhoma pensi nelitum chirungsi chek hai namlo, ma ajak neli rong asor pen ta nangpiklo. Lasi cement tame asap chonamsi nelitum dak hajira hisap keponji pusi nelitum la cement pen nangtheklonglo. Lasi langsun son kedo kethak kesung ladak. Lasi staff atum tame ladak ekdom siksak ok hangyang lo. Lasi angsong level an mate nangtum lahai repairing aphan abo kedo kethak joikeji aphan, staff aphan sungsedeji aphan nangtum angsong level an nangponpi pu asonte nelitum nangtum newspaper atum aphan suri suri kardom tangtum pajirpo. Mane la non alom abang la repairing ilong longji abang ke kipipon dolo, lasi laso repairing along abang nanglitum dak Langkhang beat along abang nangle-ik pu ya lo bo? Repairing abang nanglele lang. Lasi nanglitum news pas atum aphan chorolo, nanglitum vang chorolo. Lasi bisi ko neli CEM sir aphan choningri ingtung, choningri ingtung abang ke lapulo. Dak Parko area akam abang ke forest, non ke main forest atum si border kekhang pule puta chok. La forest atum aphan jongsi nanglitum ajat repairing ave, ajat aphan pen jongsi paklang pipe pulo tangke mo border ta ilitum avedetpo. Non ke main ke ilitum henlo forest atum henlo border kekhang Karbi Anglong ke. Lasi jasemet pet ke sir nanglitum nanglisi main ke hirilo, forest nata EM lo. ajal abibhag ta kalanglo, lasi nangliphan pen choningrilo, asapso border area aphan abang forest atum aphan nanglang chet tha. Asapso konat ma kadokave quarter kave, lang kave, non nelitum ta dak border area Nagaon district pen ahoi chenglok. Non ta forest atum si kekhang cholo dak ta. Forest atum jongsi ave pute ihin ihin abang non ta thengpi kadokave ta chongpu bom pon bomlo, area bom kha ta ave bomlo. Non ke forest quarter ma quarter si kim longlong chotlo. Lasi, jasemet pen ke quarter pen ta ilitum chijinso meme. Non ta dak ta do athai ave, room ni vet, room ni vet staff si ilitum abang therok kedo. Deta ihum vet, lasi ha konat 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 ne si chingkep replo. Lasi jasemet pen ke sir nangliphan nangchoningrilo suri suri dak border arlo le nangle pusitame dak border Nagaon district border along abang Karbi atum, dak forest Parkup under along. Diphu Rongcheklam ward number 4 along hem lang kanglum-et pen kapajokji aphan drain kaselampi apot Rongcheklam arat atum pen ward commissioner lapen MAC aphan kachoro. Kedamtang nini nithom aphrang Diphu angkang arve kethe part pekajok ward number 4 Rongcheklam arong along ta lang kelo akrong kave pen hem, tovar lapen kulat heihui anta lang inglum-et lang. Lason apor ahut ward commissioner Sadhana Rongpipi lang kanglum adim along humri dam pen puthot MAC Johnny Timung aphan pachini damthu. Laso akesung pen kapajokji aphan tongsekot pen MAC humri dam pen lang kele akrong kaselam asai dengpon. Lapuson kerap kepidam thek apot Rongcheklam arat atum pen ward number 4 a commissioner lapen local MAC atum aphan kachoro pajirpon. Anparta laso a drain kaselam kapatang pameji aphan ta kachiningri padopon. Nelitum ward nong 4 Diphu town Rongcheklam arat doan kadokave media atum aphan nangchangkok ke alam thek lalo. La non Iruyong pong Rongcheklam ward nong 4 Diphu town. Ladak lang kethe arve kejang pen ajoine rat atum kesung keboi thetanlo. Tovar kave, hem rit kadokave inglumlap, chotun longle chodang longle rat atum dak kaboche akorte atum jupang thang thang ambiang lele anu jalong lele lason apor ahut tongsekot ward commissioner akhaipi Sadhana Rongpipi adaprang dak nanghumrisi ningduklo. Lapen alangli kachepaduk pen puthot non kekimi MAC Johnny Timung sir alangli tongsekot pen Rongcheklam arat lason pu commissioner baido lamthe pale pen MAC akhai Johnny Timung alangli ta dode samse pen tongsekot Rongcheklam arat kesung keboi aputhak mathasi alangli dihin ahin macherap nangtudun pen JCB nangtoilo ajarlo commissioner baido pen la, MAC Johnny Timung alangtum rat kesung keboi chinisi tongsekot pen dak sai nangklemlo. Laso pensi Rongcheklam arat kejokvan hem rit kachedolong tovar kacheleng long lahai avarsai dolo, lasi alangtum aphan choro re-un-e. Rongcheklam arat kedamtang election apor ahut tame alangtum aphan cherap chon pen alangtum aphan pahailo, ning arongpiklo. Lasi non kevangji apor seta Rongcheklam arat ke non pini penap kalilo, kesung keboi alam ke kaita media along klangverlo, kedamtang aningkan bonon ba ningkan kethom pi aphrang pen ta. Dak tovar kave, lang kave, me kave, lahai alam aphong aphonglo. Ta sorkar atum ta pangkrevi ason, lasi non Johnny Timung sir aphan choningri thu le thorlo. Alangli chepaduk chepalak pen non la ningkreng apor nanglelo pote tovar abangke prapjin pen rat aphan nangselam pi paprapjin asonte meparji pusi alangliphan ilitum Rongcheklam arat ahin pen choningri padikrimlo. Athema dak lo kacharli asomar atum kedam kevang kesung keboi thetan. Non ta nithom niphli school dunlongle pinpin atum saide lo. Ihi ta damde, ihi ta damde, ihi ta lang, ihi ta lang. Sari phale ta lang saide masi osomar atum morokrak lason dolo. Lasi council kachari akhai atum ta Rongcheklam arat ward nong 4 Diphu town Bagmari along kaboche arat atum aphan nangmathapon asonte meparji pusi itum Rongcheklam arat atum ke mathalo, lasi nangtum pini media atum aphan nangchanglo, kardom. Tokbi sir alangli ahin pen ta ningjelo setame nelitum rong cheklam lethotlo. Nelitum isi abang kachiningridun sikjit pen kachiningridun kangtung abang ke nelitum aphan la drain abang nangselam pi paprapjin asonte nelitum aphan mepikpo pen alanglitum ta nelitum aphan drain nangpilo te kechelang alanglitum ta nangchelang mesenpo, lang kili ahor kave ajok pen. Pini ason setame ladak laso alang kili non sanlo alanglitum nangrap pen, puvoiphit setame pini angnim anghong. Halaso angnim anghong aphan kopine avarsai do pulote angnim anghong kepaveji kopine avarsai do te lata nangrap pon asonte mesenji pusi nelitum chiningridunlo. Athema dak angnim tanpik nelitum non kedo ta chetoroklo. Kreng-et aphi setame nelitum kesiksak ke lalo. Lasi drain nangbonai pi paprapjin pen nangbonai pi asonte lapen non amat kenangsot abang ke la angnim anghong asa-o kethu ke-ui angnim pen ne pajokji aphan sorkar pen kopine akerap do pu asonte nelitum chiningri ponlo. Athema sungpiklo, kedo kethak krengklong pu setame nelitum kesang kedo adim tame angnim dokok. So akesung ajok pen nelitum chiningridun thulo. Lasi prapjin pen tovar ta nangbui pinoi lapen drain pen la hala medicine kopine ad medicine laso nangkerap nangpipon asonte meparji pusi chiningridun. Ihum humni ahem along ke non anta lang thepthep pinlang. Lasi along itum kesung thektheklo. Lasi kerap kepithuji aphan ta pherangke atum kahumri dam ahut kesung kepho ahemtun atum pen pachinidun. Nang hut ke nang hut pilo seta neli hem ansi san sedetlo jonta. Kemesen a-drain nangpi asonte meparji pulo sir atum aphan ta chiningrilo. Te nangli hem edon vet ma ka? Non nangko ke hala doni dolang kesanse. La-an kesan. La-an abang kesanlo. Lapuson akesung nanglitum aningkanvang tame chetong nang vet ma? Ma ningkanvang mane ne la-an alang kethe nangkanglum ke ningkan nithomlo. La bang hapu aphrang lang kedam-et anat elongle thok lap amat, anke nong lang dam athai avedetlo. Lasi non abang ke ningkan kethom angbong ke lason loklo, kudai ta arve janglo te, lang si dam athai avedetlo ke. Te nangli ahin pen sorkar aphan pilo chiningri? Neli ahin pen ke lasi la drain abang le nangpi pame la, apo, akeme paka a-drain le nangpi asonte laso arve jang seta bang drain along dampo, langsan dapprangpo pusi neli ahin ke mathailo. Non ke ante nanglitum dak kedo kethak abang koson non? Non nelitum kedo ke hu dak neli lokhai atum neli netum ahem si damchuilo. Dak kedo dedetlo. Dak kedo un-edetlo. Non ke la-anlo, arnisi kethe cheng ke la, pine anlo. Evam adon. Paleng anta inglang ponglo ke. Anke do un-edetlo. Si la-an avelo la drain abang si nangmin ke nangpi-ik nangpo pu jalo jo. Neli ahin ningri ke. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng pen kehelo kilometer 10 Lumujem pu arong asor habit akimo kecho pen hem isi bang throksi atum kangri abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Alanglitum kachethan pon ateng ke sai keklem ajir kachihui ahutsi habit akimo kelong. Lapen arni kangsam apor amethang ahem chevang pen laso akimo ahan chotun pen kecho aphi hem isi kesung pholo pusi chethan pon. Jirikindeng si kachelang ahem anvan pen se chelang. Bonta hadak dovai kavedet ajok non amat Kheroni se kachelang ahem anvan si se chelang ponbom. Habit akimo kecho pen hem isi keso kachelang atum lake Borsing Rongphar arta 38, alangli hem asor Vilina Milikpi arta 32, asomar Jirsong Rongphar arta ningkan 12, Kanvarsan Rongphar arta ningkan 6, lapen alangli ongsar Ajus Milik arta ningkan 15, lapen Phumen Milik arta ningkan 10 atum henlo. Dichu pen la koson lo la sona chepran det. Latum pine jir kachihoi lapu kam klem amatsi lason han churi tanglo, man sa kimu chume putang, ma chulok tanglo, chutun tanglo. Man labangso kecho pen ma reaction phitphedet. Anke patumi along pen abang ke aneng vang pangcheng. Ko-an apor along lo labangso kimu kecho pen latum? Ning kevang abang ke pachuve paje kep. Serkep lo la along pen. Anke non an ta vang tu bom. Labangso akimur kecho pen kadokave bang ko-an lo? Kadokave bang non dak kedo-an ke bang throksi bang nerkep bak kedokok lo. Bang nerkep. An laso angbong pen non serious unjon ne lo la. Apuso abang. Nangtum Jirikindeng hospital te Bokajan adim dam lo. Oh, hadak dam lo, hadak pensi nang refer lo, dak dam lo, lahai dawai akemesen lason ave amat si along pe ne higher center lo, kono lason he. Amatsi dak vandetlo, non dak doctor atum langlo, amatsi pen mungkin non lang lang seta la-an me un-edet nangcheni kali la. Nangpu nangpu he. Lason he ne. Ila doctor along pen langlo ma doctor abang non medetji kali pusi. Oh, pusi. Ini avi, aning vang ahut avi ya, ke avelang ko, labang keme nangji ke chance lut po ya la. Si lang la, po ya la. Apa lo niyang itum abang ke? Bang ni. Lumijeng ke. Lumijeng konat lo, Lumijeng, Jirikindeng. Jirikindeng. Koson lo labangso, non nangtum labang throksi akeso ke? La, kachori dam kimu. Kimu? Kimu. Komantu laso kimu kecho ke? Kimi pen tu dak ta. Amat? An neli gari si iko, mati kini ne. An tuve neli vanglo, anke ti clear lo mati. An pigi do nangtum tu et ma, keso kali. Ta hala, oh hala abang nangthanlo, ne ik kimu bang relo lepe thur thedet ke. Tu an, neli mun than ari lo mati. Neli mun bang thanlo. Nangtum kimu bang re bo. Kali mas nangphan nangthan, oh nangkorpu nangthan. Ingri re sok misu ke rasa neng vang ke du. Anke tu dak anke neli abang tu thekthedetlo, tu abang vedet bomlo. Amatsi, nangtum kangrilo, komat neli han thor hiri hiri dak, suplom pilo, kesu pilo, an meme, thor vangve. Kopi akimu lo kechodet? Bang kipu ke musia pula athak. Ri ri pen pe, piru lo tang ai. Asia deko. An lasi, hala, ai. Rajesh ko abang churin lo. Aphrang lok lindam lo, ingthang chiplang kle. Amatsi o chume pajat chulok ungkai thak ko. Labangso kimu kecho kangri ko-an apor alom lo? Tuve. Tuve. Ko-an apor alom lo? Teme ilitum rit penang lerok, baje throksi lo ne, baje throk lo ne. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Police Station keparlo Diphu Lower Dillaji Birla Joysing Teron arong along kedo Laluk Gwala ahem kachobipon Moti Panika lapen Devi Panika atum asopo Sanjeev Panika arta ningkan 11 kedodun ahem along asapso lam kachetonte ajok hem pen kajui. Kedamtang chiklo jon pho aphrang Diphu Police Station keparlo Diphu Lower Dillaji Birla Joysing Teron arong along kedo Laluk Gwala ahem along kachobipon Moti Panika lapen Devi Panika atum asopo Sanjeev Panika ningkan 11 kedodun ahem along asapso alam kachetonte ajok hem pen kajui. Kajui pa birta kethekdun along atum pen kapachinipon ateng pen ridunlo. Bonta konat tong kedam kedolone kachinine ajok ne-ongdundet pusi kachobipon vek ahemphu atum pen kachinipon. Tongsekot pen Diphu Police Station lapen Manja Police Station along FIR pidamlo. Sitame pini arni anta konat tong kedolone birta kelongledet ajok kachobipon vek ahemphu lapen asarbura atum ning duk chipisi nahok ledo lapen madu le theklong pusitame 9365431739 a number along kapachiniji aphan asarbura lapen kachobipon atum pen kachiningri pado. মানে হোলী দিনৰ পৰা মানে হোলী খেলিছে, তাৰপিছত তাৰ নেক্সট দিনৰ পৰা পোৱালিটো মানে ঘৰত অলপ গম পাইছে আৰু এনে সৰু পোৱালিবিলাকতো আৰু কিবা কিবি কৰি থাকিলে অলপ চলপতো কয় আৰু নাই। ঘৰৰ মানুহবিলাক। কৈছে এনেকা খঙত ওলাই গৈছে আৰু তাৰপাছত আৰু পোৱাই নাই আৰু। বিচাৰি আছোঁ আমি আজি 4-5 মাহ হ'ব হৈছে। আজি তেনেহ'লে আগত FIR দিয়া হৈ গ'ল? অ, FIR দিয়া হৈছে। হ'লেও FIR দিয়া হৈছে, হ'লেও এতিয়ালৈকে বিচাৰি পোৱা নাই আমি। এতিয়া মানে ক'ৰবাত যদি কোনোবা দেখে, যদি দেখা পায় যদি আমাক জনাব আৰু এনেকা কৈ আছে। নামটো কি আছিলে? নামটো সঞ্জীৱ পানিকা। সঞ্জীৱ। পানিকা। Sabrame. দেউতা? দেউতা নাম? মতি পানিকা। মতি পানিকা। মতি পানিকা। পানিকা। Sabrame. আৰু মা? মা নামটো? মাটো ইয়া তিত্ৰী পানিকা। পানিকা। ঘৰত আছিলে, মই ইয়াতে থৈছিলোঁ, মানে ভাই নিচিনাই থৈছিলোঁ আৰু তাৰ কাৰণে। কেইবছৰৰ পৰা আছিলে? কেইবছৰ মানে 6 মাহমান হৈছিলে, আনিছিলোঁ আৰু থৈছিলোঁ ইয়াত। অ। ল'ৰাটো স্কুল যায় নাই? স্কুল মানে যোৱা নাই বৰ্তমানতো, মই তাৰ বাৰ্থ চাৰ্টিফিকেট নাই গৈ কিনে দিয়া নাই স্কুলত, দিব আছিলোঁ আৰু কেইদিনমান ৰখিলেতো স্কুলত নাম লগাম কৈছিলোঁ তাৰ কাৰণে। আৰু তাৰপিছতে ঘৰতে অলপ কিবা কিবি এনেই আৰু সৰু পোৱালি আৰু অলপ চলপ কথা কৈ দিছে আমাৰ ঘৰৰ মানুহকেইটা। আৰু মাজতে আমি খবৰ পোৱা মতেতো ল'ৰাটো মাঞ্জাৰ পৰা কোনোবা উঠাই লৈ কিনি লৈ অ, গৈছে। মাঞ্জাত মানে মোৰ লগৰে এজন অটো ড্ৰাইভাৰে দেখি পাইছিলে। সি কৈছে এনেকা দেখি পাইছোঁ, লগে লগ গৈছোঁ মাঞ্জা চাবৰ কাৰণে, তাৰ পাছত পোৱা নাই আৰু বিচাৰি কিনে। এইটো কোনে উঠাই লৈ আনিছে ইয়াত? উঠাই অনা নাই, মানে, দেখা পোৱা নাই আৰু কোন মানুহ আছিলে, ভালকে সিও দেখা পোৱা নাই লগৰীয়া, মানে পোৱালিটোক দেখা পাইছিলে মাঞ্জাত। বাছ পৰা নামিছিলে বোলে এজন মানুহ লগত। আচ্ছা। তেতিয়া সেই অটোটো ৰখাওঁতে লগে লগে সি দৌৰি গৈছে, তাৰপিছত নাইকিয়া। Nangkeleji Paipai niphai 8 pen 9 arni an Hamren Habedengja pathu aklam along 2022 aningkan apharman kechengsi angdeng KLA Nijang Longri Amei ningkan asek ameipi kapadoji along ongdung arat atum chetongdun pen alir acham kipidunji aphan so-arlo asong Nijang Karbi Anglong achunbang Aicon Timungpi pen havar arat aphan kachiningri alamthe chepaklangpo. Neli kaningje pon kangtung alamthe lapuson helo. Kechengsi angdeng Karbi Lammet Amei Nijang Longri ahin pen non kevangji niphai 8 lapen ke 9 Paipai chiklo. La nini angbong ilitum ameipi la Karbi Lammet Amei Nijang Longri ameipi lo, lasi halabangso nini arni ilitum tebok terai Hamren ahavar kedo, riso ejang asong punon, lo kacharli asong punon, nimso pimar asong punon, lapen ke sarlar sarthe, rong rup, kibi kithi riso ejang kadokave atum aphanta nelitum so-arlo asong ahin pen kachiningri lapuson lo, ilitum armu ongdung pen chetongdunsi emethang epi alam aphan kachinghon angthek chepaklang nangpo, lapen ke ilitum kachinine kethekthe kerede epi alam apharman, lammet lamchong apharman kosonsi kabor-i nangji, kopisi koson keklem kedam kacherapdun meji ma haladak bidi sori sitame itum longponji, lasi ilitum kadokave aphan ilitum so-arlo asong ahin pen kachiningrilo, armu ongdung pen nanglitum labangso Paipai niphai 8 lapen ke niphai 9 arni ladak Habedengja along klam along ilitum chetongdunpet lonang pusi nanglitum kadokave aphanta chiningri iklo, kardom. Sar Hemari Teron meiphu Karbi Lammet Amei Hamren aro ahin pen sitame nangkeleji KLA Nijang Longri Amei ningkan asek ameipi along ongdung armu pen kachetongdunpetji aphan kachiningri alamthe KAT News along lamthe chepaklangpo. Abangke lake sarlar atum ta nangchetongdun nangpo pen ke ilitum la tebok terai atumsi Hamren aro angkang along abangsi armu kape-ong nangpo apot kibi kithi lapen sarpi sarpo lapen ke sar korte do-an pu atum an pusitame nangchetongdunpetji masi nanglitum aphan chiningrilo. Athema elam iki ke itum ke epi epo alam ke kachinghon binong alam penak, lasi epi alam kachinghon chenampo alam do, lasi nanglitum anta laso arni abangke methang methang asai chi-okok pen ladak epi epo, epi alam kachinghon ameeting along nangchetongdunpetji aphan si nanglitum aphanta chiningrilo. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo.